Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybullayeva çalışam ve bugün yayınımızda böyle malümat. Qırım köprüniñ qurucıları araba yolunıñ epsi tiremelerini yerleştirdiler. Buğurça qasabasınıñ eki kilometr yolğa yaqın saçılğan orman yoq etile bile. Qırımda yehudiyler medeniyeti kününe bağışlanğan tedbirler keçti. Bağçasarayda on aile qurulıp bitmegen çoq kvartiralı evde yaşamaqta. Qırım köpürniñ qurucıları araba yolunıñ epsi tiremelerini yerleştirdiler. Şimdi yollarnı asfaltnen töşeyler. İşler grafikten tış alıp barıla. Yañı yılğa qadar bu yol yarımadanı qıta ile birleştirecek. Araba yol köpüri öz 288 temiresine tayana. Bir yarım yıl devamında müendisler becerilmegen işni becerdiler. Endi şimdi Keriç boğazını cayav keçmege mümkün, tezden ise mında birinci avtomobiller keçecekler. Mında avtomobil yol köpüriniñ soñki qısımlarını toplaylar. Episi detaller azır olğan soñ küçlü domkratlar olarnı öz yerlerine yerleştirecekler. 17 kilometrlik çelik kettenniñ ağırlığı 100 biñ tonna. Bunen 13 Eyfel qullesini qurmaq mümkün edi. Все эти инспектора технического надзора, они всегда находятся здесь на площадке и все время контролируют пооперационно каждую Мост операцию. будет качественным, как вот? э, Очень качественный. Здесь сомнений даже не должно быть. Потому что контроль, который здесь осуществляется, невозможно, образно говоря, и мухи проскочить. Qırım köpüriniñ başqa qısımında ise asfalt töşele. 13 kilometr aşağı qatı endi azır. Qırım yolu tegiz olacaq, yolcular böyle vade eteler. Atta qoşulğan yerlerde farq 3 millimetr olacaq. Организация производства вся нацелена на то, чтобы создавать себе заделы, чтобы если не погодные какие-то условия или другие факторы, которые могут отрицательно сказаться на выполнении директивного графика, они сильно не повлияли на него. Memleketniñ eñ büyük qurucılığı aqşam da toqtamay. Mında gece-kündüz svayalarnı qaqalar, maden keseler ve tehnika çalışa. Endi yañı yılğa avtomobil yolunıñ aralığı ve kemeri qıtanı yarımadanen birleştirecek. Ловим эти погоды, погодные деньки, потому что понимаем, что впереди зима, хоть она и короткая, но все равно хочется успеть как можно больше в этом году сделать. Muvaziy şekilde qurucılar demir yolunı da quralar. Tiremelerniñ yarısı bu qısım içün endi azır. Demir yol kemeri Qırım köpüriniñ eñ ağır qısımıdır. O öz leyha yerine yerleşti. Сейчас идем по балластному корыту. Это специальное приспособление, в котором располагается балласт, то есть щебень, на который укладывается шпальная решетка, затем укладываются рельсы, и по которому, в принципе, будут двигаться поезда. Qırım köpürinde qatnav bir seneden soñ açılacaq. Tarihte birinci sefer Keriç boğazını avtomobiller keçecekler. Qıtadan yarımadağace barıp yetmek içün 10 daqiqa kerek olacaq. Aqmescitte belgisiz askerniñ hatırasını añdılar. Qırım başı Sergey Aksenov Qırımdan Rusiye Devlet Duma mebusları, şeer şura vekilleri, veteranlar ve mektep talebeleri Gagarin adına istiraat bağçada belgisiz asker abidesine çiçekler qoydılar. Tedbir Rusiyeniñ belgisiz asker kününe bağışlandı. 1966 senesi bu künü dekabrniñ üçünde Moskvada Kremlniñ Aleksandr adına bağçasınıñ divarları yanında belgisiz asker kömülgen edi. Bundan da ğayrı, Qırım başı Sergey Aksenov Kefede 171 aerodesant ücüm batalyonınıñ teşkil olunmasına bağışlanğan tantanada iştirak etti. У нас сегодня формируется, уже создано, получается, подразделение воздушно-десантных войск. Мы знаем, что воины-десантники в самых сложных, самых ответственных ситуациях брали на себя ответственность, выступали в авангарде, всегда выполняли поручения президента Российской Федерации, министра обороны, и отличались всегда мужеством, стойкостью при выполнении боевых задач. Мы гордимся вами, крымчане верят вам, мы знаем, что сегодня создание вашего подразделения усилит контингент вооруженных сил Российской Федерации на территории российского Крыма. Bağçasarayda 10 aile qurulıp bitmegen çoq kvartiralı evde yaşamaqta 20 yıldan berli olar yuridik meseleni çezip olamaylar. Kvartiralarğa vesiqalar bar, amma bina daa qurulıp bitmedi. Arzı Hasyanova bu meseleni ögrendi. Так мы и живем 22 года. Ne tışqı, ne içki qurucılıq işler yapılğan, quru tsement plitalar. Mira soqağında yerleşken evniñ dört podyezdi de mına böyledir. Leyha boyunca 110 kvartiralıq ev daa 30 yıl evelsi qurulıp bitmek kerek edi. Daa kotlovan qazılğan vaqıt kvadrat metrni satıp başlağan ediler. Я даже не обратила внимания, что недострой. Думали, что вот достроят. Ну а потом, когда приватизировали квартиры, тоже были большие очень трудности. Vesiqalar boyunca bu ev qurulıp bitmegen sayıla. Qanun mında yaşamaqnı kesen-kes yasaq ete, amma sakinlerniñ mülkiyetlik aqqı bar. Şimdi mında 10 qoranta yaşamaqta, amma bu yerde ne suv, ne qızdıruv, bir şey yoq. Наш дом отключили от городского отопления. Каждый начал ставить свое индивидуальное. Я, например, не сделала. Муж не успел, а я вот 4 года уже без мужа. Я не сделала, я включаю конвекторы. Плачу по 6 тысяч, по 7 за свет. İnsanlar qanun boyunca tayin etilgen meselelerni çoqtan berli çezmege tırışalar. Yerli memurlar ne yapmağa bilmey ediler. Bir kimse bu işnen oğraşmağa istemedi. İş ziyareti ile Bağçasarayğa Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek keldi. Öz qabulı ketişatında sakinlerniñ meseleleri aqta bildi. Выступили с инициативой и с предложением за счет небюджетных средств оградить эти подъезды. Это то, что сейчас вот самое малое, что мы можем сделать для жильцов. Конечно же, вопрос нужно решать и завершать строительство, либо ну, вот, каким-то образом отселять этих людей, то есть предоставлять отдельное жилье. Endi salı künü iş gruppası sakinleri ile beraberlikte toplaşuv keçirilecek. Bu tedbir devamında qurulıp bitmegen evniñ taqdiri aqta qararlar çıqarılacaq. Arzı Kasyanova, София Шукурова, Асан Девадинов, Millet içün. Qarasuvbazarda sport salonı qurulmaqta. O fevral ayınıñ başında tapşırılacaq. Yañı obyektniñ meydanlığı 300 kvadrat metrni teşkil ete. Böyle inkişaf ettirici meydanlar qurucılığında Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek kuratorlıq yapa. Regional afta çerçivesinde mebus qurucılıq ketişatını teftiş etti ve qurucığa kelecekte becerilecek işlerniñ planını işlep çıqarmağa avale etti. Qurucılıq grafik boyunca devam etmeli. Krım Spas qurtarıcı qafile turistke yardım kösterdi. Новый Свет qasabasında dağ soqağında turistte al hatırası fenalaştı. Onıñ el ayaqları çalışmadı ve özü yürip olamadı. Vaqia olğan yerge Krım Spas nevbette olğan taqımı bardı. Belli oldı ki, erkek 1980 sene doğdı. Perm şeeriniñ sakini. Qurtarıcılar maşinağa yetiştirip birinci tibbiy yardımnı kösterdiler. Boğurça qasabasınıñ 2 kilometr yolğa yaqın saçılğan orman yoq etile bile. Sakinler ve faal insanlar bu yeşillikni saqlap qalmaq içün küreş alıp baralar. Orman yoq etilüvi mesken yer içün ekologik faciağa çevirile bile degen fikirdeler. Meseleni bizim mühbirlerimiz añlamağa tırıştılar. 2016 sene akimiyetniñ qararı ile 2 kilometrlik saçılğan ormannı damartalarğa böldiler ve fizik şahıslarğa yani adamlarğa paylaştırdılar. Bir damartanıñ saibi mında restoran qurmağa qarar alğanda bizim televizion taqımımız bu yerde bulunğan edi. Leyhadan soñ qurucılıq toqtatılğan edi. Şimdi terekler pıçıluvı faaliyeti kene de faalleşti. Yerli sakinler ise kene de ormannı qorçalamağa isteyler. 17 год объявлен годом экологии нашим президентом, поэтому мы, все жители, возмущены и требуем, чтобы все решения, которые были ранее выданы на вот эти участки, были отменены. Yol çetinde saçılğan orman damartaları nasıl etip adamlarnıñ şahsiy mülkiyeti olğanı aqta sual doğa. Bu sualge yerli sakinler sade cevap bereler. Memurlar orman yeriniñ maqsatlı qullanuvını deñiştirdiler. В шестнадцатом году вот, решением 42-й сессии Симферопольского городского совета поменял целевое назначение вот этой территории для жилой и общественной застройки. Evelleri vesiqalarğa binaen bu damartalar rekreatsion zona olaraq qayd etilgen ediler. Böyle yerlerde qanun boyunca qurucılıq yasaq etilgen. Sakinler işandırğanlarına köre yañı saiplerniñ vesiqaları doğru tizilmegen. Кадастровый номер, он указан здесь, на территории лесозащитной полосы, а адрес, он вообще в белом. Вот если посмотреть территориально. И нам полгода потребовалось как минимум, чтобы прокуратура обратила внимание на вот это вот несоответствие. Tap iyün ayında olar Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ qabulhanesine muracaat etken ediler. Mebus soratmasından soñ prokuratura kadastr vesiqalarında bozuvlar taptı. Şimdilik tek bir damartada. Mebus şimdi de bu vaziyetni öz nezareti altında tuta. По зеленой зоне и по белому, да, потому что я же говорю, это, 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 это зря потраченные средства. Вот те, кто там строит, да, потому что ну, есть там санитарная зона, есть требования законодательства, нормативы, в любом случае это будет снос. Bu mesele boyunca cumhuriyet başınıñ ve şeer başınıñ noqtaiy nazarları bir yeşil zonada iç bir türlü qurucılıq mümkün degil. Şimdi akimiyet bu damartalarda qurucılıq alıp barmağa ruhset bermey. Memuriyet vekilleri ise işandıralar, kelecekte bu yer kerekli kibi qullanacağı qaytarılacaq. По новому генеральному плану и по новым, которые будут приниматься правила землепользования и застройки, эта территория определена как зеленая зона. Bor Çoqraq sakinleri massiv eki yol arasında qaldı deyler, çünki bir taraftan çöplük qalımtıları toplanğan qapalı poligon, ekinci taraftan federal emiyet taşığan trassa. Bu yerde areket bir daqqağa bile toqtamay. Orman yolağı bu yekâne tabiy filtr. O taze ava ile nefes almağa bir imkândır ve sakinler onıñ oğrunda soñuna qarar küreşecekler. Lilâ Vecat, Arzı Hasyanova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırım Cumhuriyet boyunca Rusiye Federal havfsızlıq sıñırcılıq idaresi nevbetteki brakonyerni yaqaladı. 42 yaşlı erkek yaz kibi yaldav vastasını ve yasaq etilgen silânı qullanıp 44 kilo balıq tutqan. Baquv neticesinde 800 suv bioresurs çeşiti tapıldı. В результате осмотра места происшествия пограничники обнаружили свыше 800 особей водных биологических ресурсов. По оценке специалистов, сумма причиненного ущерба превысила 160 тысяч рублей. За незаконную добычу водных биологических ресурсов с причинением крупного ущерба 20 ноября текущего года сотрудниками пограничного управления возбуждено уголовное дело, квалифицирующееся согласно пункта А части 1 статьи 256 Уголовного кодекса Российской Федерации. Браконьеру может грозить штраф до 500 тысяч рублей, либо лишение свободы на срок до двух лет. Toponimika qırımtatar tili fen olaraq qırımtatarlarnıñ birinci Qurultayınıñ 100 yıllığı mobil taqımlarınıñ yañıdan teşkil olunuvı. Bu episi sualler bugün Aqmescitte belediye ve cemaat vekillerinen muzakere etildi. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek haber etti ki, bu seneniñ soñuna qadar köylerniñ tarihiy adları yerleştirilmesi işleri başlanacaq. Bundan da ğayrı mebus akimiyet vekillerini insanlarğa çıqmağa ve meselelerni çezmege çağırdı. Работая с муниципалами, то есть вот мы э, пришли к э, необходимости восстановить деятельность мобильных групп, потому что они себя очень эффективно показали в период блэкаута. И э, вот в процессе доведения информации, выстраивания устойчивых каналов коммуникации с населением, в первую очередь это будут выезды в места компактного проживания, они показали вот свою результативность. Eskender Bilâlov cemaatçılıqnı ana tilge diqqat ayırmağa rica etti. O haber etti ki, yañı oquv yılından episi Qırım mekteplerinde qırımtatar tili fen olaraq ögrenilecek. Bu aqta oña Tasil nazirliginde bildirdiler. Bundan da ğayrı, tarihiy künü qırımtatarlarnıñ birinci Qurultayı teşkil olunğanından 100 yıllığı mevzusına büyük diqqat ayırıldı. Bu mevzu boyunca dekabr 6 künü saat 11-de Qırımtatar teatrosında milliy areket veteranları, Qurultay eyeti, cemaat teşkilâtlar ve artistler iştiragi ile tantanalı merasim olıp keçecek. Devlet Şura reisiniñ muavini Remzi İlyasov Aqmescitte grajdanlarnı qabul etti. Körüşüv Yedinaya Rossiya firqasınıñ teşkil olunğan künü çerçivesinde olıp keçti. Qırım sakinleri çeşit suallernen keldiler. Olarnı esas topraq damartalarınıñ resmiyleştirüvi, evde propiska olunuv ve gaz ile temin etilüv meseleleri meraqlandırdı. Мелос ve Волшебная свирель adlı vokal ansamblleri ameliy süslü sanat sergisi ve tögerek masa Aluştada Bulğar medeniy künleri çerçivesinde bulğar körüşüvleri olıp keçti. Bratuşki adlı Aluştalı bulğarlarnıñ cemiyeti öz kümüş yubileyini qayd ettiler. Stoyanovı adına Qırımdan sürgün etilgen Bulğar Cumhuriy birleşmesi ise 20 yıllığını qayd etti. Tedbir Devlet milletlerara komitetiniñ ve Halqlar dostluq evi müessiseniñ qol tutuvı ile ötkerildi. Я надеюсь, что активность наших национально-культурных автономий и в дальнейшем будет расти, и мы будем проводить совместные праздники. и знакомить наших крымчан с традициями и обрядами наших народов. Надеюсь, что таких встреч будет у нас достаточно много и в будущем, и что все-таки э, наша культура, наша национальность, она будет развиваться в Крыму, то есть не будет э, исчезать, к примеру, как караимская культура. Tögerek masada merasim iştirakçileri Qırım bulğarlarınıñ problemlerini, 25 yıl devamında yapılğan işlerni ve kelecekke planlarını muzakere ettiler. Bugün Devlet milletlerara komiteti milliy siyaset programmanı amelge keçire. Franko adına kitaphanede Qırımda yehudiyler medeniyeti kününe bağışlanğan tedbirler keçti. Yarımadanıñ sakinleri ve musafirleri yehudiy tarihı, medeniyeti ve adetlerini hatırladılar. Tafsilâtlar ile mühbirimiz Lilâ Vecat. Birinci sanlı klinik hastahanege Naum İsidoroviç Balabannıñ adı berildi. Ulu Vatan cenki ve nemse-faşist basqıncılarınıñ işğali devirinde ekim Vatanı terk etmedi, hastahanede öz işini devam etti. Балабан это вот как бы крымский, это вот наш Пинель. Ну, он герой для нас, в общем-то. Это человек, который, ну, не так много, наверное, таких людей. Professor hasta yehudiylerni saqlay edi ve böyleliknen olarğa yardım ete edi. Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ ve Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ qol tutuvı ile bu cesür ekimniñ adı iç bir vaqıt unutılmaz. Очень выдающийся человек и незаслуженно забытый. Мама моя рассказывала, что до войны в городе Симферополе психбольницу никак не называли, как Балабановка. И говорили, что если какая-то сложная проблема, что надо пойти к Балабану. Каждая национальность несет свою историю, свой цветок, свой запах, свой вкус. И когда эти все цветы объединяются в один букет, мы издаем такой хороший аромат. Это наша, наша дружба, наше содружество. Bu küngece em de Şalom Aleyhimniñ yaratıcılığı unutılmadı. O, idiş tilinde yazılğan zemaneviy bediiy edebiyatnıñ temsilcisidir. Onıñ Блуждающие звезды adlı kitabı muvafaqiyet ile taqdim etildi. Oquyıcılar aytqanına köre, bu roman ağız ağızdan keçe edi. Запомнили ее люди с малых лет, живя далеко за границей, от своих бабушек, матерей, именно рассказы о той истории, которая была у нас здесь, в России. Yehudiy medeniyeti künleri Franko kitaphaneniñ oquyıcıları içün unutılmaz iz qaldırdı. Еврейские следы на карте Симферополя serlevalı sergi de yaratıldı. Endi mında Qırım yehudiyleriniñ mülkiyeti sayılğan mimarcılıq obyektleri taqdim etile. Продолжаются Дни культуры, как и для всех крымчан, еврейской, богатой культуры. Конечно, есть возможность приобщиться. Очень важно, когда вот эта добрая черта, то есть образованность, стремление к знаниям, заражает уже на какие-то такие подвиги, высоты в сфере образования, приобретения знаний, вот остальные народы. Да? Bu tedbirler köstereler ki, yehudiylerniñ tarihı, medeniyeti çoq yıllar devamında bizim yarımadamıznı yaraştıra. Lilâ Vecat, Ramazan Alivapov, Millet içün. Qırımda Qurultaynıñ 100 yıllığına bağışlanğan tedbir keçecek. Onıñ teşkilâtçıları olaraq Qırım ve İnkişaf regional cemiyet teşkilâtçıları, aqsaqallar ve müftiyat olacaq. Dekabrniñ altısında saat 6da Qırımtatar teatri binasında bütün qırımtatar cemaatınıñ teşebbüsi ile Qurultaynıñ 100 yıllığına bağışlanğan tantanalı kontsert olıp keçecek. İstegenler episi iştirak ete bileler. Epiñiz keliñiz, körseteyik özümizniñ ürmet etken strukturamızğa, körseteyik özümizniñ birligimiz. Sizi epiñizni davet etem cemaat teşkilâtlardan adından bu kontsert kerçekten de bile bir patriotik kontsert olacaq. Крым в истории русского мира yarışı devam ete. İştirak etmek içün ssılka boyunca keçmek kerek. Viktorina eki etap boyunca keçirile. Birincisi iştirakçilerniñ qayd etilmesi, suallerge cevaplar. Ekincisi neticeler ve ğaliplerniñ belgilenmesi. Şimdilik bu episi malümat. Saat 21.30da ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibulayev ile qaçırmañız. Körüşmek üzere sağlıqnen qalıñız.